will one day come to the forefront. Nalapha khonto uThixo uyayazi into ayenzayo. Baninzi abantu abandifowuneleyo kuninonke, ndiyabulela. Usky ugqiba ulala, so I'm going to try and get back to everyone. Mandisa, andikathethi nawo kodwa ndiyabulela ngento oyenzileyo. Bakhona ke nabanye baninzi who've been giving me support and phonela. Ndiyabulela kakhulu, ndiyabulela. Ndiyayazi into yoba khange ndize kuni ndicele imali, but thank you, because God actually knows I needed it. I won't lie. Bendisitya amathambo engqondo ndizibuze into yokokuba ingaba umntana ndizamthini. Ngamanye amaxesha uthi xa uphelelwa imali kanye umuntu xa esazi into yoba noko itshankura yakho ihlile, uphelelwe sisikam. I just want to thank each and every one of you for reminding me that hawethu nawe Brenda umuntu. The term proof of life has ever really made sense to me. I always found it slightly cynical, but today I appreciate it more than ever. I apologize for the light and the quality of this video. Ndiyanazi ke into yokokuba ndizathi Brenda usebenzisa Alcatel. I always thought having cows was more important than having a fancy phone. But maybe that was just me turning my back on myself, andazi. Ndiyabulela, I'm okay, Sky is okay, and